Dwi'n meddwl bod Bryn Fawn ar fi'n dechrau i set heno ym maes B, ond y band sy'n newydd gam i oddi ar y llwyfan gwybdaeth hyn fran am y 2 aelod o gwybdaeth gymuned. Smai Geth? Iawn sydd eich ti'n iawn? Smai Bill? Helo. Mae rai fi weid set anhygoel unwaith eto. Siarathau i chi, Phil, joio? Ar fi'n joio fo mas draw chan. Oedd o'n wych. Wedi bod yn... Dwi wedi cael amser da yn y steddfod, ond dydy'r steddfod ddim wedi bod yn steddfod gret, ond mae'r awyrgylch rhwng y ffrindiau wedi bod yn briliant. Pam na wedi bod yn steddfod dda iawn i chi de? Dwi'n meddwl bod bob dim ar wasgar a mae... Bob dim wedi cael ei just... ploncio fo fyna, ploncio fo fyna, ploncio fo fyna. Dwi'n meddwl, crymych dwi'n meddwl dylse'r steddfod nesa yn yr de fod, neu rhywle fel la. Lle? Yn Llawrothan, dos a... Llanfrothan os di o'n y gogledd a crymych os di o'n y de. So be, mae Glynwise yn trio... Mae wedi dechrau ymgyrch, mae mae'n... I gael o'n nôl yn blaenau? Nôl yn blaenau. Phil, Pam ddim de, pam ddim de, pam ddim de. Fydde di ar y pwyllgor gwaith tas y steddfod yn blaenau? Dwi ddim ar un pwyllgor, dwi'n mynd. Oedd Paul, oedd yn sôn am un gynt, ac oedd Paul yn dweud bod y Ceri C di sôn amdano fo. Ac yn dweud bod nhw'n digon o geia i gael... Sa'n digon o le i roed y maes, neu beth o le. Wel, newn ni ymuno ar yr ymgyrch. Gwybdaeth a Glyn. Fatha maen nhw'n dweud, mae'r steddfod yma, mae pethau mor bell wrth ei gilydd. Wel, mae gau rhwng Blaenau a Porth gyda ni'n roed oes. Yn union, mae'n ffyrdd o'i chwmpas hi, ynddo fe? Oes. Nôl at y gyrddor, ti'n gweud falle bod chi ddim wedi eich plesio gan lleoliadau yn y steddfod hon, ond yn gerddorol, di bod yn steddfod a ymateb y dorf. Wych. Do, maen nhw'n... Dwi'n gwybod, maen nhw wedi gwirioni'n bots, dwi. Dyna'r peth, maen nhw'n nuts amdano chi. Maen nhw wrth i bodde. Heno, oedd be oedd y plan i fod oedd cael Alex ar y drums, Justin, a oedd y ddau yna, ac cael Sneds a Joss, ond oedd Sneds yn brysur ac oedd Joss i'n lawr yn steddfod y chwarae fo gai anyway. So oedd ddau yna allan o'n i, ond so oeddwn i wedi trefnu sets gwahanol i heno, ond gan bod y ddau yna myna i adio ato fo, nath ni just neud beth da ni'n neud anyway. Ac nath y dor... A wir ti'n jo. A beth sy'n gret hefyd wrth gwrs, achos yr album ddiweddara, Llechen Lib, dechrau flwyddyn eithaf mas, ie? Eitha diweddar. Bryd oedd hwnna allan, dwi? Blwyddyn yma, yn sicr. Ond y dorf yn nabod y cyneuon i gyd. Wel, nes i ddallan rhyw erthigol yn LOL, ia. Ia na, dwi'n licio fo, ar hynny ddefnyddio'r can, oedd nhw wedi sgwennu ar y llwyfan. So, gewch chi wneud bethau fel os da chi isio, ond da ni'n cymryd y mic allan o'n ni'n hunan anyway, so sut gallu di cymryd y mic allan o'n rwy'n cymryd y mic allan o'n hunan? Oedd o'n hwyl hynna, achos oedd ar canu can Gwyna yma, pawb dda, cheesy, bla bla bla. Ond heno, pawb yn dda, yei. So, oedd o'n rhaid ar iddo fi. Gatho ni gyfla heno yma i trio canuon, da ni heb trio blaen. Ytho nath Rob wneud bleiaeth y music. O ie, fe'n dda iawn heno. Nath Paul cael wneud agor yng Nghalon a bethau fel o. Oedden ni wedi pasa wneud nionod, ond gatho ni ddim igon amser. Wel, oedd yna igon amser, ond oedd yn pethau newid bod tro fel mewn bywyd go iawn, de. Fi wedi gweud o blaen ar Ectite, dwi'n meddwl, wrth gwrs, eich hits chi, y Gwena, Dau O'i Pasg, Jones y Dad, maen nhw'n yn glasuron. Ond dwi'n meddwl bod chi, fel band, a rhywbeth falle bod pobl ddim yn gwerthfawrogi, chi'n gallu sgwennu cyneuon serch a cyneuon mwy difrifol yn well na bron neb. O ti'n gwybod agor dy galon chdi a fi, maen nhw just yn berffaith. Teimladau go iawn, dyn nhw rhywbeth pethau sydd wedi digwydd i ni. Mae'n fatha i Paul yr can agor yng Nghalon, mae hwnna'n profiad sydd wedi digwydd efo. Mae gennau i can Seren a hwnna i merch fi dwi wedi canu efo. Mae Rob, da ni gyd yn canu o'r calon i rwy'n yn bersonol, de. Ond wedyn, da ni'n trio wneud o mewn ffordd lle mae pawb yn gallu cymryd rhywbeth ohono fo. So dio ddim mor... Mae o'n bersonol, ond gallu di cymryd rhywbeth ohono fo, mae'n feddwl rhywbeth i chdi hefyd, yde. Felly, os na ddisgwyl cael mwy o gyneuon fel yna, os mae album newydd yn dymas mwy? Mae'n dibynnu beth sy'n digwydd mewn bywyd, ydy. Ti'n sgwennu cyneuon, ti'n ymateb i bethau, yn dweud? Dwi'n gwybod sy'n disgrifio. Dyna'n union beth yw'r caneuon, ymateb i bethau sydd wedi digwydd i ni.
Ond fel mynd yn ôl at y cwestiwn, da ni'n meddwl wneud 2 album newydd efo Sain, a fydd yr album nesa yn mwy serious, ond dim serious mewn ffordd. Nath mam ddweud bythefnos i'r wsos yn ôl. Pam ni, achos dwi o hyd yn gorau sgwennu caneuon am rywun neu wbeth. Gyna fi'm dychymyg. Mae gynnau ddychymyg, ond jyst bod fi ddim yn iwsio fo defnyddio fo sy'n dati. A mam yn dweud, tria lle canu amdan person neu am wbeth, tria fynd album nesaf, tria fynd y step nesaf. A mae mam wastad yn gywir geth, wastad. Ia, sy'n mynd i wastad. Mam wastad yn gywir. Felly pryd allan ni ddisgwyl yr album nesaf wedyn ffilm? Cyn gyntaf da bosib, swn i'n gobeithio oherwydd yr pethau yma sy'n digwydd efo'r PRS wan, efo pres a bethau fel yna. Da ni'n gorau sgwennu caneuon fan fel diawl. Mae'n dibynnu rili ar y sain ddod ydi. Achos, dau album gyntaf nath i wneud, nath o 2 flynedd o blwyddyn pob album. A wedyn, oedd ni'n gorau gwysiad 2 flynedd wedyn i wneud y trydydd. Doedd ni ddim eisiau gwysiad na. Yn bersonol, wswn i licio cael album allan bob blwyddyn, oherwydd mae bob blwyddyn yn meddwl rhywbeth. Ti'n gadael o am blwyddyn wedyn, mae beth ti di sgwennu di mynd y stel erbyn hynna. Ella bod y caneuon yn dal yn gweddu i bobl, ond i ni, maen nhw'n mynd yn stel erbyn hynna. Mae'n handi gael jyst i rwlio, yndi. Ti yn y swing, dal i fynd. Byw bywyd fel mae bywyd yn cael ei fyw, dim byw o ddoe, byw o wan, de. Fi'n siŵr fydd yna greuon newydd yn dod o'ch profiadau chi yng Ngwlad y Basg. Fydd yn dan ni'n mynd yn ôl i Gwlad y Basg. Fel mae'r gan yn dweud, yn ôl i Gwlad y Basg. Felly byw hanes fyna, Phil? Da ni'n mynd, wel, gathon ni gwadd yna o blaen efo Estella. Gathon nhw gwadd yna oherwydd bod yna lle o'r enw Estella. Ond wedyn gathon ni gwadd efo nhw i chwarae mewn festival, beth di festival Gymraeg? Gwyl. Gwyl. Ia, gathon ni gwadd yn ôl, gathon ni gwadd i wyl yn Nafaroa Oenez ydy enw'r gwyl. Mae rhywbeth tebyg i Steddfod, ond yn lle, mae yna barddoni a bethau fel la, ond cerdded ydy peth nhw, maen nhw'n cerdded fatha 9 km mewn cylch. A mae bob dim, mae am ddim i fynd i fewn yna, ond donations maen nhw'n cymryd ar y drws, ac maen nhw'n cerdded rownd, a dwi wedi newid colli be o'n i'n trio ddeud. Oedd o'n 9 km rownd, mewn cylch rownd yr holl beth. Ond oedd o'n 6 llwyfan ar y ffordd. Waw, a chi'n mynd i fod yn perfformio yn yr wyl? Fydda ni'n perfformio yna, dwi'n cofio be ni'n mynd i ddeud. Mae'r pres sydd yn cael ei hel ar y drws yn mynd i'r ysgolion o'r lle, yr ardal yna ar y pryd. So, wedyn, da ni wedi cael gwadd yn ôl i fanna. Mae o'n rhan yn lle eto fydd yn yma, lle da ni tro dwytha yn Pamplona. Irunia di o'n yn yr Basg, ond Pamplona di o'n Sbineg. Felly edrych mlaen i'r profiad. Mae'n mynd yn ôl i Gwlad y Basg yn wastad yn ratha mynd adra, de. Mae yna defaid yna, mae yna mynyddoedd yna, mae yna bobl union ratha ni, de. Dio ddim fatha, dwi'n meddwl, mynd i Gwlad y Basg. Dio ddim, mae o fatha gwyliant, dio ddim chwaith. Bysmyn solid, e. Bysmyn solid, e, di o'n ni. Mae rhaid ni ofyn hefyd, Phil, Tom Fat? Tom Fat, ia. Sio mae hwnna mynd? Band newydd, yndi, mynd yn mynd yn wych os da ni'n gallu aros yn Sobor, ond pryd da ni yn Sobor, gathon ni gig ddoe, oedd o'n gig arbennig o dda o'n i'n meddwl, a gathon ni gig heddiw yma, a o'n arbennig o dda hefyd. A mae di roed ysbrydoliaeth i fi ac yr hwb i fi ratha isio cael ymlaen efo hwnna. Cos mae Ceri C yn berfformwr ar i ora fod i'r gorau. Mor charismatic, mae'r dorf yn caru Ceri C nag enw. Mae rhaid fi ddweud, oedd o'n blesar gweld o heddiw ar y maes o ddweud. Ie, mae pobl yn ymateb iddo fe. Dyna mae o'n neud, Ie, yn union. Perfformio rhywun, ie. Mae o'n ar y Dewi Post dweud, dwi'n cytuno fo bob un gair wyt ti dweud. Mae be mae'n dweud, dydy pawb ddim eisiau clywed o, ond mae'n dweud y gwir. A mae'n gorau cael ei dweud, os ti eisiau clywed o, neu os ti ddim eisiau clywed o, mae fyny i chdi wedyn, ond mae o wedi dweud o, de. A mae'n dweud pethau dydy pobl eraill, ddim efo digon o guts i dweud hefyd, ydy.
Bod yn ddewr Ie, fyd. dim mae yn. Felly, stwff newydd gan Twm Ffat edrych mlaen i gwybod hwnna, stwff newydd gan Gwybdaeth edrych mlaen i hwnna. Boeth, joiwch gweddill y Steddfod. Diolch yn fawr. Ac wyt ti'n mynd i fod yma fori i weld Ows yn chwarae gyda Maston France? Na, ges i, dwi wedi cael yn magu efo fo, dwi wedi gweld digon. Ydych chi'n cael fel rhyw gystadlaethau fel pwy sy'n yn y band gore? Wel, mae o'n iau na fi, a wedyn pob lwc iddo fo, efo beth mae'n neud. Dwi'n falch bod o wedi ffindio band sydd wedi neud llwyddiant, oherwydd dwi'n meddwl bod o'n heiddi fo, really. Dyna di waith o, a gwaith ni fel cerddorion, dyna beth di gwaith ni. Dyna A Maston France mor boblogaidd hefyd. Maen nhw yn boblogaidd. Maen nhw yn, a dwi'n falch bod o... Does am... Mae o'n iau na fi, so dwi'n gallu ratha cael cystadleuaeth efo fo. Dwi'n gwybod bod fi well na fo. It's just dim dadl. O'n i'n ffrindiau da fo Ows cyn i fi rioed nabo Phil. Diolch i Ows, mae Gwybdaeth yn ffran yn bodoli. Hei, diolch yn fawr iawn, boes, mae wedi bod yn bleser siarad gyda chi, ac edrych mlaen at glywed y stwff newydd ych chi, ac joiwch gweddill y Steddfod os chi'n gallu. Diolch boes, diolch.